Chu sarkar MLA pa toh alai dan in aseiyin, agimnei lheh jengin, noilang kavet nai le lungdon aumin, chunglang kavet le ahithei domin. Hihin kalungthim a sermon khat aumin, noilang vet lou aphai, noilang ivet le lunggim aume ti chu kahin geldoh in, kei jong noilam chu kaha vet da tan. Chule tulai tah hi kaki-it lai tah ahi. Ahi chu kahung gollhang kit, kajinei na jong gamla lou lai ahi. Ka upat til til lai tah neikou khah uve. Kum 2 lhing ding chet kagollhang kit in. Tua hi kahung upat, upat nau lhang kahung kipat kit le, nangho gamkai in neikou kha uvin. Navang u aphan. Khatvei lang chu neikou lou chun katehset kon hiding ahi. Tua hi kagollhang kon lai tah neikou kha uve jeh chun navang u aphan. Pathen kathangvah in. Chule khatvei haosapu toh kakihou lhonin, ama hin ulal ulal eitin, kalim hi avet nai le, ka upat toh hitin tin kum hi kikhol khol le ama atah jo mai thei ahi. Ken jong ulal eiti jeh chun ken jong ho jong kahasah behseh in kamo ho ho tan. Haosapun ahung seiyin, atahtah asei ham, mo sei sem le kahe hin. Ama hi mi kitah vengvung khat ahin, kahet dan hi. Jesun ipi sei jongle ama gel toh kitoh lou le la behseh ding ho hilou ahin. Mi kitah vengvung khat ahin haosapu hi. Ama hi, keini hi phone a kakihou lhon le, ka heartbeat lhon hi akitoh in. Ama jong hi thutah a thingam mi khat ahin. Kei jong hi kalim ahoimo vanga, kamalanga katoh khah khah bol jing ho kahi kit. Ajeh chu nahet diu chu, ibola hiti ham tile, Haokip tupa kahi jeh. Leiset chunga kei jong vangpha kakisahna khat hi, Haokip ho tupa kapan kha hi vangpha kakisa. Ajeh chu Pathen a kakison jong apha kit nan, anina, noilanga jong hi, Kuki sung nana chu Haokip majority ahi jeh hin. Ijemtia alungkhoh um ahile, kapute nahet nam, iti ahile thip chat chat jeng ahin. Jeh hin hiche gamkai hon eingaichat nau chu haosapu a konin kathu kajan. Konkhat jong eimu masat loi jong um intin, eimu lou lai hel jong um intin. Nagel u tong kabah lou maithei. Konkhat in speaker hoi a nama gel jin, hoitah ding le phatah ding le loupi tah dia nagel le, akihoimo teng le boi in. Kei jong chu chu kahin. Gal a kithang amun a imu teng le mi hon kati, solal ti pau chi ong. Lunglha del del jong um ahi. Tu chunga ningkum, kum masa ti di tan tin. Cha chu, jinei ne dinga kakigot laitah in tua kaloinu hi final a kimuto dinga kache ahi ta. Thu le la jouse seichai tia kache got e. Kakimuto lhon le, phone a kakihou lhon a chu ka oi jong ngai asa. Smart mama eisa. Ahile kagachin kahung kimuto lhon ahile, eideimo behseh jengin hakap akap ahi. Bathroom a lheilut in kap lutlut jeng tan, kei jong kalung agim thouvin. Gollhang beh le kipe den tua hi aman eideimo le hoilang kasuh dem ta, lungkham thou kahin. Bathroom a kon ahung doh tan, kamasanga ama jong nuilou helin maimol den akitungin. Kei jong kasei tan, amin Hechong ahin, Chong, neideimo val ham kati. Imacha jong asei, hinge jong ati, i jong ati. Kei jong kasei tan. Ai nai. Nagel toh kabah lou ding kahe. Ahivang kei vang hin, bal kaneh teng le ahoh kaneh. Alaiya pa hu kakhedoh a kaneh. Komla kaneh jongle ahoh kapai a, alaiya bou kaneh. Atui kaneh jongle ahoh kakhe a, alaiya hu kaneh ahi. Nangin tunia namu hi, kei hi, a cover kisuh lou, asung lang ahoi a, hoi he kati tan. Chuphat chun ama chu banga kapnu chu ahung nui lha. Kanasat dan chu kahin sei nom e. Mi chu banga mit pom leuva kap a, pet pet na nuisah thei pa chu kei kahi. Chuphat chun aman, thil khat ahung seiyin, kaneo a pat a taona kahin nei khat chu. Pathen koma kaji dinga kahung taona chun, kalungdon pet jongle, kakap pet jongle, apet pet na einuisah thei hitobang ji chu neipen, tia kataona chu kahin geldoh e ti chu. Nangho lah a hitobang chu nam na vam. Mi anui, kap pet tah, apet pet na nuilhahsah thei. Hiche pa chu na speaker diuva nakou ahi. Hijeh chun ken jong kahin seitan Bible toh. Pathen in mi avet dan hi, apolang avet lou e, asunglang avet ahi. Jeremiah 17 hui vetna le chang 10 na khun, kei Pakai hin apolam kave poi, sunglang kavet e. Search the heart and examine the mind. Sappao a. Mihem lungthim hi kakhol khol jenga. Chuteng le examine kiti chu exam bol hon nahet uvin. Parikha kabol e ti chu. Mihem lungthim hi kapatip tip jeng ahi. Ti chu keini kidei thu hitalouvin Bible lang toh kitoh chan a kakhet nai. Chet thei talou ahi. Hiai puipa ten Touthang lungthim jong gepna ati pa. Jong le kine chai ta ya chu na. Ya chu kaneipi mu ho chun kati ina lo a hitobang nungah melhoi tah nan kimu ham ati. Tua ka in jong khu Hechong in asa ahi. Ama nungah phatah, nungah kitup tah ahin. Pathen jal a kei eikichenpi ahin. Tua in jong khu aman asa ahin. Tua katouna car jong khu aman ahin kipoh kit nalai ahin. Swift car khat jong ahin kipoh kit. Abana tua pastor pa quarter ding jong asa kit e. Hichu chu hoiya kon ham tile, solar a kon hilou e. Kasei chu la, Pathen in apolang avet lou ahi. Atui jong koima chan aho neh lou. Atui ho neh, aho neh neh na khut dam vo. Alaiya paiya aho neh. Nungah tamtah in gollhang jong ahoi silsel e ta kichenpi ahile, asung lang an hoilou a chomkhat joule, kangthona kon a apeh lhah le kichai. Ngam kagel tobang poi ti kichai dap ve. Ahile kum kahung kichen lhon hi kum khat aval tan, kum ni lhing deh deh tan. Aman asei chu. Kei chun upa sa khat toh kicheng chu kiboring intin kachimchah ding tam ti chu kagel a, kalunglel e ti chu. Mol a kal ding tah ma kalunglel mama e. Ala gel sanga upa kahi vang ahi. Gollhang ho thusei la romantic tah kaum jeh a chu. Koi boring lamang kum ni lhing got tan tuchan gei ka neipi hi. Kisih lou e. Pathen kathangvah in na. Hijeh chun tu chunga hi ithupi u hoi lheh jeng un. Kipatdoh jeng u hitin. Jerusalem saphatau te. A Jerusalem lang nagel u le boi a boi dei tai. Jerusalem ti lang naho dinga chu min sese na ja diu, agam a jong che khalou, navangphat le, TV a navet kha le, abol thei loi nahi ding ahi. Kei jong tua hi Jerusalem, Zion Pakai, kati le gamla val a chu. Lang, Touthang Pakai, kati hung naidoh mai chu. Tana ho loi, Jerusalem, Zion Pakai. Zion jong mu khalou, Jerusalem jong helou. Ahi dan dan a min asei na chu, Jerusalem. Jerusalem hoiya um ham nupi ho? He hi ve tau. Ko jong lang chun ko khai ve tau. Jerusalem kiti hi ibola thupi ham? Tuna kasei nom. Jerusalem loupina hi ipi ham? Old Testament sim ho chun ve leu chun. Jerusalem aloupina hi amun jeh a thupi ahipoi. Pathen in khopi thum ana lhengdoh in. Hiche khopi thum ho hi koitobang in Pathen douna hilouva, tohsetna mi ham atha ham, ahilouleh khutsoi a mi khat aselih ham, ahilouleh bong ham khat akhona lama mi khat akhoh kha ham, ahilouleh konkhat chu bolkhel anei a min ama chu jep ding le tha dinga adol tengle asohcha theina dinga khopi thum kisem lah a hi Jerusalem hi the most important, hiche thum lah a chu thupi pen pa chu ahi. Sohchatna kulpi ti taute na. Pathen hi aphat dan hi, michonse jeng hi, damun meidil a lelut jeng dinga kigol lou ahi. Amapa jong hin leiset a, damun alut masanga jong leiset jenga jong hi, damun lut ding tobang khat pa chu, leiset jenga min atha louna dinga, sohchatna ding, kho khat ana koi ahi. Hiche kho thum lah a chu Jerusalem hi athupi pen ahi. Old Testament sim a ahile, numei jong hijongle, pasal chavai hijongle, tha dinga, thi dinga lompa jong chu, ahung lhai lhai a, ahung jam a, Jerusalem gate a chu ajam lut man ahile, Jerusalem a chu kisep lih thei lou vai. Athupi dan chu. Chule tulai a hi Jerusalem toh kibang chu Muslim ten Mecca tiu. Pathen hounau. Hindu ten Lakshman Jhula, Vrindavan, meilhon asei pau. A Pathen houna mun lah uva, angaisang pen, athupi pen sau chu chu ahi. KBC ho dinga headquarter. Na. Ilam, KBC ho dinga headquarter ti tabang ahi. Hia chu Daniel te ho chu mi gam a sohchan uva chu Jerusalem chu hoilanga um am ti het uva, Jerusalem langa chu taona nei uve. Hichan gei a chu Pathen khopi, City of David, David khopi ta jong kihe, chuteng le Zion Pathen khopi ta jong kihe ahi. Chule Pathen min chenna tia jong kihe ahi. Hiche khopi chu tua hi, melma hung lut nauva, ahal vam uva, thil keu lou keu achom uva, hitia abol thu hi Nehemiah in aja ahi, alungthim a sentiment atoh kha. Eimi ten tuni chan gei sumil thei uve, Zopi a ikitha nau kisumil lou uve. Black Day imang ji uve. Kei vang Black Day hi kalunglut behseh lou uve. Kei vang kanu kapa kasopi min that jongle khuti lom lom a ngaidam lalna lungthim vang Pathen in eikoi lou uve. Tulai a mi that, tol that kiti mi vangse jo ahi. Hithei deh deh hen lang chonphat jal in thi leu hen aphat na pha hi. Athi lou di kium lou chu la tua. Kei vang kadam mang kenge tin. Nathi masang a nang dam masat ding, chuteng nathi thotho ding. Natia kasei chu. Soi lou ve chu ni ni a chu. Nang kathi tah le in gam mang kenge tin, nathi masang a nang dam masat ding. Ajeh chu thi jou nunga in gam umlou ahi jeh a chu. Nathi masang a nang dam masat ding, chuteng le nathi ding. Ani nia guilhung ding kati ne. Athi lou ding khatcha kium lou. MLA jong kahochat lou, mihao jong kahochat lou, milen milal jong kahochat lou. Tulai hi, vangpha kakisah lheh chu kei. Government of India jong solal hetlou. Modi jong kaletna hetlou, kei jong ama letna kahetpi lou. Ka in a kho kei len pen kahi chu. Gate kakha to chana le, "Oi pu, kahung lut thei lou dam o," tile, "Hung lut thei pon nate," kati le, koi chapa kahung ka in a hung lut ding. Kalet dan chu kasei chu. Delhi a mi khat, "Oi pu, nathusei dan kavet dan le, mi hi sih mi tete a namu dan in thu nasei," ati chu. "Nakiletsah to le," ati. Ken, "Akiletsah kahi poi, alen kahi." Na. Hichu la, nungah jong akihoisah, hoi, ahoilou jeh a akihoisah. Ahoi ho kihoisah ngailou, chu ipi ham ahoi tah jeh a chu. Lamlen a peng peng a kisem pa, akihatsah pa ho, ahat lou dan dan. Ju adon kham pe, ding jong ding jou lou pa hon mi acho ahi chu. Ahat lou dan kati. Ama jong kipo jou lou tapa hon, ko ama ha. Akihatsah pa ho hat dei poi. Eimite hi kichihsah itam in aching kium lou. Na. Koi aching in ganja lei a kon kon doh. Koi aching kani lei a kon kon ding. Koi aching in ju le sa i kichep ding. Koi aching, aji acha don talouva, inchen don talouva, ju le sa khama ngol chu koi ham. Aching kiti dem chu chu. Miching kiti chu khonunga hung lhung ding pa, mamu pa khu chu aching. Khonunga hung lhung dinga kigo them pa ho aching ahi chu. Tua ka thi a le vangam ka lut ding ham, tua ka thi a le meidil ka jot ding ham, phatecha cha kihet chet pa khu miching hilou. Kol sela gari a tol a tol pa khu, kere kiti chu sap pa va. Tuna gari tol pa, ka pu pa chu ichan gei ching ta. Min alungthim a taona jong aman, kol sela jong avet lou pi lam a chutna ding, atayal chutna ding. Phatecha vet, ijeh a chu chol a chol. Kei tol lou pa jong ka tha chol chu le. Atayal chutna ding na ham ta ka vet ni chu. Ibola ka vet ham, ka thi nom lou chu. Athi nom nom na khut dam teu. Koima cha kithi nom lou. Hijeh chun Jerusalem jong chu Nehemiah in ibola chubang lom lom ahi nam. Pathen khopi, Pathen kihouna, sochatna khopi, Israel te dinga sumil hoi hilou, a Pathen min chenna khopi chu meiya kihal jing kiti pa chu vele chun, a Jerusalem mei na kah sanga ama lungnatna chu amite kibolna pa chu athoh lal chu. Nupi ho vang katen, achaten glass khat akong khat asuhset nai le, bei ti cha ve chu. Akong sanga acha chu a-it lou chu na. Numei ho ngol dan kati hi. Nai ti lou le nai ti diu ham. Lam. Me ga ne na lo be ta akiu chu. Ahile uicha te dinga me na sem ham. Amanan aga ne le aga lo bo. Ahile hung dam mo kit le kana bo ipi na du am ti kit bi ti. Mi na ne thei lou phat ipi na du am. I kichep chep hu ka ba na mi ngol ho kichep to kilou chu. Aneo cha cha ka sei na lai de. No lai pi America thu ho, athu thang thang ho kisei pi kan do. Jou lei le na kho ka kile le ho dinga chu phatseh le chu ta ka sei ho. Phatseh tan gel. Ka chapan glass khat asuh keh chu. Kiphat lam va, papa, ei koi chu. Chapang hin apao thei lou vang he pa, na glass ka suh keh ta, i ka lo di tam. Ajop got vang ala jop thei talou, asuh to thei lou chu chapang. Keh chu glass a vet na kap chu. Kisukha jong lou chu. A glass a kicha ja kap hi, a glass hi amol ka neh dei tai ti chu chapang hin ahet pha jou chu. Ka chapang na pha lou chu. Ipi ham mu hi a glass keh a kap hilou pi chu. Glass neipa hin a glass ka suh keh ahi tan, glass hi amol ka neh dei ti chu amol amu jeh a kap ahi chu. Hijeh chun ken boi, akhoh poi nao, adang jong na suh keh nom am. Eiho chu miching tia khin tin glass kiboipi lou chu. Boi, glass adang jong um nalai chu, maman tamtah choh kha nao. Adang ho jong khu na suh keh nom le suh keh tang. Ati chu lu pei chu. Ama hi mol nei dia kinem hi chu. Ka neipi koma, neh thei la nang neh sah o. Agel toh ka bah lou hi le chu. Ipi ham, chuchu chu Pathen hi. Nenam. Nehemiah chuchu chu. Jerusalem chimpa sa pohna hi ha. Jerusalem sanga hi chu Jerusalem a che ho ahi chu. I gam noi ma ho lo, i gol ho ve leu chun. Gam ngailu uvin tin mi don kit lou chu. MLA ho sum to amu hu, Judas Iscariot naopang en hu chu. Asa ting sena pau la thi doh ta mo loi, tu chen ga ba le. La. Nungah kol khai vet kit na le, gollhang ve lou chu, sakhao vet kit chu. Asakhao ang pu thim le o. Tin, tin. Asakhao a them mai le he o jong kichang lou. Ei mi sung nana chu kei hi Pathen lungsetna hoimo tah kahung kipat chu ta kai ti hoi vang a. Ka gollhang lai koima cha jong, u lal ei ti lou. Ajeh chu i sakhao them, i mal them, i ngal peng a vun um lou. A phe um lou. A vun um lou kati ka sei khel, a phe um lou. He ngai kahi chu. Nungah jong kadei a koimacha kipah khalou. Christmas a jong nungah khat toh tou ding ta iti kakigot vang a katoupi ding mi kanei lou. Ichan gel ham a kahi. Na. Ipi jeh ham tile mihem kiti chu imacha inei lou tengle koimacha neimu talou chu. Amen. Pathen chu chu hilou chu. Pathen hi gam boipi pa hilou chu. Nang le kei boipi nom chu Pathen hi. Kahinkhoa he ding thenga kahung pengthah jou a pat a ken mihem kaboipi chu. Genesis bung 1 chang 26 ma khu. Pathen in jong chu thucheng ama chu, "Let us make man," mihem sem u hite ati chu. Hallelujah. Tulai vele chun the most popular word chu ipi ham tile leiset chunga money making chu, sum sem chu. Sum chu mi jousen adei. Numei kijoi bol a tam ham, sum adei ji. Pasal ho dei dei joh ding kinei hen kati, kati. Eiho loi va, joh jong kijoh man hi be. Kei a va ho jong le free ahi, ti tin tin. Free a jong i va le le ti. Eiho numei kijoh ho, i dem dem vang ahi, ken ka dem lou pi chu. Kei jong numei hilang kana kijoh lou tah le kati chu. Sum ka ha lai tah chu dang ka geldoh lou chu, numei hi po po hen ka bol e kati chu. Ipi nem tile, i lung adon behseh teng le chun, leiset nana chu alampi chu sum ahi chu. Ahivang Bible in ngailut chu sepna bulpi ahi ti chu. Tuna i gam nam u ka ve na le, Jerusalem achim pa hi, mihon mei a hal in, tua hi ve na le chun o hi, i Kuki te i chimna hi, thun i kah uva chu. Dina. Thun i kah uva mu ta chu tua. Abang le Thadou thu i seu, abang le Kuki thu i seu, abang le Phungkhai thu i seu, i chin Jerusalem, mei a kah banga, i boncha uva i thu le la i kah se u ta tuna. Hiai thu chunga na thim le nui hoi ka sa chu. Nangho gamkai lhen dinga sangval ka sa kit. Nahol hol lou na lungdon mena na mo mai doh uva na sut dan uva kilang ka sa chu. Ipi hechen beh bu a na koi jong hi hi beh ta. Na don koi u la na koi kha u chu. Gamkai lamkai hol loi. Ka ginmo. Ahilou le pastor pan asei jeh a na koi ham la ka he. Pastor pan akoi le vang chun ama chu phala se le pastor in ka ginmo lou pi chu. Ahivang pastor pa jao lou hi na koi le vang hi na kihou hou le na mo akoi kha u hi dam ka ti chu. Kipatdoh u tin Jerusalem sapha jing u te ti chu. Pathen thangvah na. Lang. Tuna i nam u le, i gamkai sung u semphatna dinga hi, koi ngai ham, MLA ngai lou, minister ngai lou, koi ngai ham. Sei teu. Koi ngai ham, i gamsung le, insung le, i namsung semphatna te koi ngai ham. Ha? Ipi? Pathen chu ahi tia pang chu nang sei hih jong. Ipi ngai ham? Ha? I gamsung, i namsung, i insung semphatna dia hi koi ngai ham? Kei. Angai pen chu kei kahi. Satan in leiset suhsetna dinga koi angaichat nam? Nang na ngaichat. Leiset semphatna dia Pathen koi angaichat nam? Pathen angaichat chu mihem ahi chu. Loi le bong ho kou lou pi. Christmas i man hu ka vet nai le, eiho kiphalna sanga vohcha ho kiphalna sang nalai. Vohcha ho kisei sel le, Jesu Christa jal a kum seh le keiho kiu a ka che uva ka thi thi jing. Bong ho kisei keiho ka jao ve ti. Loi ho jong keiho ka ve ti ti chu. Ane si si van gam a na mai kha di chu. Tuna Jerusalem saphao te. Nehemiah in chi thu aja ahi, nasa chu. Nehemiah ve nai le cup bearer, lengpa ju hai do mai mai chu apu sa neo dan chu. Na. Solchah hi chu. Eiho hi vet le eimite hi. Hovin a pungvo pa i nuisi dan ho hi kichepna i nei. Na mai kha diu. Chowkidar pa hoi am. Touna khu nena mai le, amupa khun ladoh le kilom ahi chu. Chowkidar pa, ahoi a vah le le. Ajong sena bol ham. Lawyer sa ham. Touna bol a bang a nen ham. Ama chu lengpa kitung, lengpa jen dinga chu eihon houbung hon tolop ipeh u bang ding. Nehemiah hi ju hoi dom mai mai. Ngaito tau. Hibanga loupi leng tamtah uma, ju hoi dom pa Pathen in akoma thu asei chu ngaito tau. Masang laiya ju hoi dom kiti chu a post neo kit lou chu. A ju dom lele chu neo a neo hoi a, ahivanga mi tahsan umna. Tahsan thei mi. Lengpa hi min poison apeh a tha lou ahile chun, atamjo lengte kibilna hi, aneh le chah poison kipeh a kithat ji chu masang laiya chu. Hijeh chun lengpa neh le chah a pang kiti mong mong chu, mi tahsan thei mi apat lou ahile adang pang thei lou. I gamsung hi kavet le tahsan thei mi alhom in a. Houbung lamkai ho jong kikhol khol le lungdon man a pang hi a Jesun apansah khat cha umlou. Pathen natong jong hi vet nai le, Pakai Jesu Christan phatecha akoudoh a pansah alhom alhom. Phungin ahet. Majority ahi jeh uva chu kho khat a kihou hou uva ahile, H group ham, G group ham, ipi group ham, T group ham khat chu atam jeh a chu amo asotdoh, Jesu jaolou. Isot lih uva tam a tam. Kipa um tah. Kei jong tou thang khat kasot u le kasot lih u. Chule eimite ithepna pen u hi kitosot tu jong kithem kit lou. Ithepna pen u chu tosut. Kithem kit. Mi thingphung a kaldoh jong chu toisut a lung kithol lai. Akaldoh lou ding jong hi to, toisut na le kisondoh chu. Hichun tunia, sautah kasei lou din, ja, i theme u, focus kabol nom e. Neocha kasei nom e. Tuna Jerusalem tabang. I gam ho i vetna, i nam sung i vetna, aneopen a sei ding, i insung i vet le. Insung jong phatecha, minu mipan, apoh tup chan hi lhom ahi chu. Apa dindoh ahile achaten, he pa dingdoh i phaten ngai uvin. Ti behseh umlou. Apa dindoh achaten nang sese len nei poi keiho jong sotna kalen u ahitai ti tai ma. Achate jong apa thusei la lou. Mipa jong ipi sese va insunga i let lou ahile, khulai i penpen va kan talou. Mi hon sunga i penpen a, hon neipan ipi ti gel ding. Gucha ne tin najep lih le inu ti ding. Chutabang chu chu. Na insunga la nathu che talou, nang khulai a napenpen chu. Na jinu la naja talou, ahivanga nang hi dan dan a, hoilam khat a lamkai napan kit. Mi som han khat nahet lou jeh a chu, najui mai mai hi a, nahechen nun, natahsan mong mong kit lou chu. Kon khat upa jong hi lecture abol a, ajinu na mai jong ve ngam lou chu. In a cha lo le, pulpit a um chan chu kitoh mo val a, lecture abol a loinun. Hao, hao, yo. Napan hai doh tala kati, ti dan. Na. Apa ven thu asei la loinun, hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Kapa ven asei kha sei khai. Achaten, hepa thusei mama kha phai. Hepa vang asa bol khai, sei khai, ti ho la umlou. Cha, cha val ipi jong khu mi lai chu khu kisei. Kijachat pi to chu. Nehemiah Jerusalem mite le Israel mite na hetlou, ahivanga sapten corner person, koima hetlou, ahivang thu, thupi, Artaxerxes lengpa in, nasatah a hiche gamsunga dinga chu atahsan pen mi khat kai chu Pathen thangvah in. I boi dan u hi tulai. I nam u lamkai hon calling bol le, lamkai hon pang nom lou, koiman lamkai hon tahsan lou. I gamsung uva milen milal tai ho jong, eihon jong kitahsan jou lou. Minu mipa jong i chate tahsan jong kikai jou lou na. Ngaito ta. Ka pengthah e ti ho jong, apengthah lou, kisan kiching uva pengthah van gam a lut le, ka e ne nge ti tu mo tu. Ama la, hallelujah, praise the Lord, ati ji. Keiho venga nupi khat lam lam jeng chu la. Avanga chu mi ho na sei chu, chinu a ko lam lam na, abongsa ju la KG lhing nai sai lou ti. Chu chu bep chu ive chu ho. Upa khat in Bible asim in electric agu a Bible asim. Fee ape nom lou jeh chu direct a kona anoiya asim. Abol ho la them, ase ho la them. Hijeh chun jong broken wall. Jerusalem, meiya kihal seh lou, akulpi jouse abona kiphelhai tan, kisuchim ahi tan. Hiche chu Nehemiah in thu ajah phat na hi ana neh thei talou ahi. Tunang vela chu minu mipa, in hoitah isan, in nomtah ichen vanga chu. Nangho kati nahi, nangho lang uva in nom jong umpon, nangho a ikijen ahi. Nangho Pathen hilou chu kijen dan, direct Jesu na ngau chu. Kilom ahi. Phailah dunga cheng ho kha in nom behseh a Jesu umna lam helou atam atam. Lou ha. Jania bon chu Pathen lungset a ding ahung kihol le, mi ho chu hung lhaidoh soh kei uva pha kasa. Jucha kua kona mei kilhuhna hung lhaidoh taba hon na. Hung lhaidoh soh kei u chu. Kei la kalungthim a na. In hoiya cheng sese ha kichat dehset. Themkhat na hoimo jep ho chu ka ha kichat mo jep. A in hoimo didi ho vang chim jong la kho he. So si so na. Kichat da chu. No la ga hi, yam tin ling ti keiho jong le, agin bou ngai in tin thu nai sai ve to. Chi cho, chi cho, chi cho te. Thu lou di chu. No la hoi na mo bol, wa na bol kha pin chu lung ne he to. Hallelujah. Police station khat jong chu bona crack chi chu. Burma gam a ling keiho, tu chung ling keiho chu leiset jong pu khi a keh di kiso jeng chu. A Pathen pau Buddha jong athal nga dehset lou, akhup boseh na lum ahi jong. Ken la kalungthim a ana le o ye pu kati. Bible in asei hi. Ahile Pathen Nehemiah chunga lunglhai nei ipi ham? Nehemiah in Jerusalem achim tai, ati ahi koi koma che ham? Hiche kasei nom pen tai. Bung 1 a ve nai le, Nehemiah in thu la la ajah chu ipi bol ham tile, dilsu ahi chu Pathen thangvah. Dina. Inchen semphatna ding le, gamsung semphatna dinga, ipi ngai ham, kenga lamjot lou ding, khuma lamjot ding ahi. Eiho lai chu iboi ahile, iboina ke, namu chu chu toh vale le natin. Keiho insung kaboi dan, kaboi dan, nangho naphat ve hila, keiho va kichai ding ka. Nakichai chu kon, nang kichai thusim chu ngai a, khangtou ding nahisah. Kapa vang, kapa vang, na vapa phai la, kei vapa vang kate, ina jong umlou, tong man lou kate, khol sei va, va, va. Va, van, van, ti va, li le phalou. Nehemiah in hitabang thusoh ajah a, ipi pan ala ham? Tu jong Kuki nam aboi tai, inam sung a seiding tam val tai, Churachandpur a thilsoh jong asei ji hetapouve, ipi a sei ji helou va, asei thei umlou jeh a chu asei ji umlou ahi. Akihol a ikikou kit lou. Manipur Assembly a seimo jouse khu minute 5 jong kagel lou pi ken. Eikikou le minute 5 jong sei vet. Iboh pen ipi nabol dem, nabol ding kaseipeh ding kati thei chu. Ipi ham tile Bible isim teng le bol ding kihe chu. Ibola bol lou lou ding hi nabol lou ham ne va, Bible nasim lou diu. Haosa kema kasei, haosapu tahsan thingdop khang ding da, doi pu ganja hi chonset ham. Chonset phung ham ati chu ken. Ken nang iti nagel ham kati chu. Nang kadoh ne ta, agel pan sei masan, ken kagel e kati. Agel lou pa eidoh e. Kalungthim a chu kinem o kati chu. Ganja chonset na. Eibol cha ko de chu. Chonset e bol ai le, eibol a Pathen in chonset thung chu asem ham? Pathen le keini pacha chu bol cha ding got dan. Ken kasei chu ganja phung jong aboi poi, aboi hi nang nahi kati. Naboi e nang hi. Mi boi. Hello? Ganja phung hum, mo vet tho tang boi lou. Ju jong i vet tho le kiboi lou. Dum jong hi vet tho tau, kham hi vet tau. Malcha jong khu i vet tho le, oi na lou pi. Ve mo mo tang, na to pi em veu te kati. Hiche langa na ne a, na to pi de ti jong geldoh thei lou nu chu mi ching ham kati chu. Kei vang ta kagel chu, Pathen gel in, Pathen bol in, Solal bung 3 chang 1. Pathen gel in lang, Pathen bol in kati chu. Bol lou lou ding tamtah i bol pi nam ti le. I bol a i bol khel uva Pathen a kigel lou ding. I bol a bol ding dol i mu thei lou chu, Bible i vet lou. Nehemiah Jerusalem thu aja ja hi thil khat abol chu. Ipi a thil abol chu? Pathen koma che chu. Hallelujah. Hoi boi thil hoi a che vam? MLA na na che le, MLA pa chu nangin Pathen dan a na ngaito chu. Na boi thil na nu le na pa koma na che le, na nu le na pa chu na Pathen ta chu. Na boina chu nam lamkai ho koma na che le, nam lamkai pa chu nangin Pathen dinmun na pe ta chu. I bol khel le chu. Kengkoh se teng hoiya che vang? Kengkoh khuipa kom kiche. Na kengkoh se na cycle sempa kom na che le mol na ne ati. Chu bol khel kiti chu. Amen. I nam a voi tai, nam sem koi ham? Mihem i voi tai, mihem sem koi ham? Insung a voi tai, insung tungdoh pa koi ham? Atung pa koma che di chu. Ka pung a sem le pung sem thei pa koma che di chu. Mit be sem le, mit be sem pa koma che di chu. Asem lou pa koma i vale le pa hui, i bol khel u chu. Ka boi lou pi kei. Mi khat pa hung in to, "Oi pu, America ka che thei na ding nei taopi in," tin. Van gam na che nom le vang na taopi in, ka ti, America che na ding tao nam he ka ti. America che na ding pi tao tao ngai am, ticket kila ti le le kichai. Tao thei nai te, Pathen i ho chu kidal dan dan. I sei jouse man soi kai kai di dan i gel. Eimi ho di taonau ka vet na le, Pakai Jesu hi chowkidar pa toh thikhat cha i bolnau. He Pa, lungset tah in tujan khovah ken, nei ching khovah ken lang na vantil ten sol in ka kimvel a. O Pathen, pal bang in kisung in lang a, nang be thu tabang kon nang a dam. Keiho bon kitao ngam lou lai nangin na sei ho pi ti jat jat um in. Bu na neh le la he Pa, min a mu thei lou bu um a, aneh nom a le ladoh pi teitei in lang, lamang in lang, sutheng in lang ti. Na taonau ka ngai le bu jong ka neh ngam lou pi ken. Poison na lha ngam u tam ta. Chuchu nang bol ding chu. Na neipi koma na taona ding chu Pathen koma na tao hai mo. Bu na neh kon se na neipi koma tao ta. Na sam jao lou na. Song ho phatah na ladoh na mo. Ningsi nu. Ahilou le vahlam nu. Am dan chu kati. Mi koma taona ding pi Pathen koma he Pa. Min a mu thei lou bu um a le mu thei lou chu pha jeng chu le neh tha le chun jeng chu. Akimu lou po le ta tai pi ham. Pakai hol ding chu, amen. I nam u phat ding le insung i gamkai u khantouna ding le diu chu na. La? I gamsung le namsung u hi aphattou ding le, aphat ding le, ahoi ding kadei e tiu si khut dom tiu. Nang na hoi a? Nang na hoi a? Nang na phat na? Nupa camp ka bol chu. Mo pha dei jouse na khut dom vo, te dop soh kei chu. Nang na phat nam kati. Chu phat a khut a dap lou. Mu pon a te kinem hin kati chu. Pakai, numei pha, U Thangpum loinu na sei chu la, ka mounu a ka tao vangin, Sarah banga khonung peh a cha nei ding beh le tin katao, katao in cha la nei thei pon. Kanuijat dan jeh chu chai chai nan Pathen Lhagao in in hilchet in. Nangin Sarah tabanga nao nei dinga natao vangin namounu chu Sarah ahipoi ti. Nal kasa ba. Yola se hepa, kachapa Jangkhomang hi Samuel nakou bangin kou in lang ta mi ama Jangkhomang chu iti kou. Jangkhomang chu Jangkhomang kou in kikou hite iti Samuel kou a kikou la. Yo hin i deisah behseh a hi i bolkhel u tamjo ahi chu. Hijeh chun tuna Nehemiah bolkhel, abol kha chu. Pathen thangvah in um hen. Jerusalem thu ajah a ipi abol am? O Pathen, tunia vang, masanga chu keima thahatna le kakeng a lam kajohna hin, keima boltheina, kabolthei sunsun lengpa kape hin, tuni vang, Jerusalem mei kihal tan, gul achim tan, keima capacity kabolthei talou hin, ken alona ji kahet talou hin, ahinla, Zion tungdoh pa, hiche khopi sempa, chuteng le, nangma min theng chenna, Jerusalem, Zion a Pathen, a Pakai pau, Israel Pathen acheng e tina mun a chun, tuni chidang namdang te lut hitabang chu natoh ahitai le, vo Pathen nangman kivep tan, Pathen invite bol chu Pathen thangvah in. Eiho hi kibol thei behseh a Jesu kitha ngam lou. Haokip khat mi mu kon Pakai an um thim te ding ken bol te ding ke ti. Pute Haokip ho jong hi nasa momo. Oi. Pakai Jesu mat niu chun Haokip hon toh kha le, Golgotha lhut lou diu ve ti. Ipi langa ho kai ho, ho ngam che lai in chai doh tau te ti de. Na lunghan a dia kasei lou chu, ka pute na jeh uva kasei. Kasei khel jong la na tupa u kai a, chepa hoi, eiho ikilo jeh a sei hita na lah ding. Eiho thisan them khat ja vai la, mo sei pot pot hita na lah ding. Keiho lang ho di di ho nal ho la, kimu to jong le, kam dam a keu thei lou chu, ken pute Haokip hi, a o su nem a, a kam nem hi ka ja kha lou. Akimu to jong le man thei a keu lou. Na jong se nai ne ken khat va chu na thi doi tam kiti na va le le na la hung cha na don sa nge ti chu. Asei dan chu kidel na jeng thei chu avang a chaina chu hoi chu cha na don sa nge ti pa chu. Keiho tou thong a chu ka ngainom chu cha na don sa nge ti pa. Abul lang pa chu kiboipi lou chu. Jong hoi keiho jong le ale lam a kisu po le chu chu ji. Kon khat ne, i kimu to set kha the ka sum nei pen hel a cha khat pen kitha pi le. Vo jang net na bep sei doh. Kimu to set a sum nei kha lou. Ei kiliu liu jing ahi chu. Kati oi pu, i kimu to na mun ta chu hotel be hin lang cha na ga kikha lai le keiho. Hinge na chu kati. Keiho sum kinei lang tua pan direct ai len na ding van leng khat na chopi leng kati. Ahi lou lou ding. I bol thei jong hilou. Ai, pute Haokip hoi, ka pachatna khat hi, na o ngai lou va na lungthim u ja ngai chu. Ava na ho jong na kibol le le va keiho nei kilo kit tau chu. Na lungthim u jang ta lou chu. Masanga chu sida chu me. Mi meilhon jong, na ho phat dai, na ho lungthim na pa hi meilhon jong kihil na nei chu. Haokip upa khat lampi a hung Meitei khat in, "Ipa kadai chetpure, mamang chetpa se nang u de," ati. Dia ti su. Ai la juna tha dan chu, "Kari tore pa chu, nang u te," ati. Ajun ta dia ti chu, "Nang u te," ati chu. "Nang u lam, jun ka tha e," ati chu. Musa sa doh ja chu lunghang. Mi kicheh nei vo chu. Tahi iti le le ham Jesu hung kon a, na kisumo sese u le, ka laina chu, na tupa u. Jesu Jerusalem ase ta, nang na bol thei lou chu. Tahi nam hi, ha se ai sei va le, ha sa se di chu. Assembly ha bol ai bol lou le, se che che di chu. Amavang, alen a pat a, aneo a pat a, Pakai hol uva, Pathen angsunga i dilsuh uva ahile, Pathen in namo sem di chu. Na tahsan ba? Martha le Mary in Lazar athi a khu, Lazar chunga kap talou chu. Pakai Jesu um le o, Pakai Jesu um le o, thi lou di chu. Jesu um lou di chu, Jesu um phat le Pakai, nang um le chun Lazar thi lou di Jesu kap jing chu la. A insung boina chu Jesu umlou chu angoh chu. Pathen thangvah in hichu la, Jesu apan lou jeh a chu boi chu me. Tang hi politics ibol a boi ham, Jesu pan lou jeh a boi. Ibol a phung le chang thu isei uva iboi cheh cheh ham. Jesu apan lou jeh. Tu chunga chu tou thong a kahung kikhom u. Kei chu ahile imacha kasei lou, kakam jong kakeh lou, kagavet chu. Iti le kathi diu ham ti chu, date kagahet. Iti le kabungbua kakitah dem ti chu, date kahet nom jeh a kagajao. Nena. Phung thu chang thu iha sei uva pat na jong hi, inam u boi cheh cheh. Nam thu isei uva le seiset lou chu na. Ipi jeh a iseiset lou ham, asemte lou jeh u chu. Asempan asei a, asempan ahung ja uva, asempan natoh teng le, nang insung jong pha ding, kei insung jong pha ding, inam sung jong pha ding. Eiho iphat teng le, ichenkhompi ho dinga jong mi phachom nam hi diu. Ken kaneipi koma kasei chu, navangphat dan hi solal nakimu hi kati. Ahi chu nahinkhoa mol naneh lou ding maimai hung mi vangpha ne kati. Hichu la. Amasanu jong 23 years kachen lhon a mol aneh kha lou. Tua nu di di ti neh di. Amani vo ngal lou le. Numei nei vo jong le ipi kithi dong. Numei vo li the kile homo ki. Kahat mo le ba numei kakichat kha lou lai. Pasal le na le jong chi ahile, alit le vanga pasal pan anumei nu akichat. Chi bola kichat nam, numei hoi ngailutna dima, respect ma. He o, kelkot in phung le asam in tai. Naneh ding ho kakoi tai, nakisil ding ho kakoi tai. Ti kija dap ve. Aneo vanga finger tip ma ko ko na lang kijun jing hi chu. Tu ko nakisil na dia te, tam o chi, tovar ko te, tovar ha, te. Touna na touna, katou di ta ti. Aneo a neo, alen a len pa control thei chu. Tana ho loi, pasal hat lam helou va. Ni that, ni that. Atu chi le. Numei tamtah ngol jeh a jipa kisuh, akisuh lung a ngamol ne tama tam. Kahel uva pat a mol ne dia kihon na ho kahel lou pi. Nom tah kipah tah hing dia kahel uva um jin hel lou a mol na ne ana tama tam. Numei hoi kavet na le kam tam jeh a mol ne tam. Na ji lunga te thi ben um tang mol na ne lou hel di. Thil dang ati hichu ba, ita ba kai ti kam tang, nang nei mana, nang nei mana nei vo lou e, o midang khat kitu kha leng i tha di e ti le. Acha khat khu kitha o ti jing ti chu. Pasal ho chu, numei hon pata kei chan ho phat nai le, thing ama kipi. Hitabanga Pathen jong hi Pathen ho tau te kati. Hello? Nehemiah in Jerusalem sa pan a Pathen ahou chu, hallelujah. An jong nate lou, tui jong don lou, ipi asei am, Pakai, kei jong, kanam mite banga chonse kahin, nangma douna mong monga chonse namte kahi ve, kakitah pouve, jou le nal kadim ve, kapute kapate uva pat a keiho hi, nangma lungdei in khatcha kachon tapouve tia Pathen koma confess abol chu. Chua chu Pathen in alampi ahin sempeh chu Pathen thangvah in. Psalm 37 in chang 6 na, na lampi Pakai lhunglut in ati chu. Tunin Nehemiah in achu chu abol chu. Jerusalem semphatna dinga instrument chu ipi ham tile taona ahi chu. Hallelujah. Ahivang taona maimai chu natoh ahipoi, Bible in clear tah a asei, michonpha taona chu thilbol thei ati chu. Taona maimai lou, athaopa na pu kit chu kati. Meichang jong khu along bei a kikap thei lou chu. Meichang khun mi sep tang koimacha thi lou chu. Na tahsan lou, itarai diu ham. Kiseh to diu ham meichang a. Hang. Ken meichang khu apu keh lou le kho kasah lou. Mi tamtah meipum kakichat, kakichat. Lamlen a meipum khu kapeh thang jeng chu. Kiphatseina lou va. Ahivang mi khat in ahin kap a, mi khat khu nam teng lou kati jai kati thu a na, ameipum kicha lou kai. Kiphatseina kasei lou. Kaphat jeh a kasei. Meichang kisep tu ta. Na thi lou ti. Along in apoh chu. Taona hung chi chi chu la na. Ataona mai mai lou chu, ataopa na poh chu. Hung kona hung chu Tamenglong hilou chu. Henglep a kona mi khat. Doi a kibol a lona jim talou dam thei talou. Kau ti da pram a suhgop, a suhboi, a suhboi amai. Restless ta chu. Doi thim jat masanga chi vang hithei talou ahi chu. Hiche chun, alungthim a chu tavang kabol khel mong mong tai. Reverend Pu Pastor Solal koma che nge ti hung ahi chu. Tin kasei chu, Henglep a pat a, Imphal chan na hung hi, hiche a chu nadam ding ahi. Ajeh chu, Pathen na lhangai a pastor nan hol ahi na. La, nabol khai kati chu, taona kamanpi chu, nadam ding ta kile ta. Kasei kam chu. Thanglun nahet diu va, Palen Thanglun khu. Ha? Ne chu la na. Ma hun he pu din mi to so li na lin. Gop bang khe chu. Kisung lal ta, lamkai kom lai, he pu nang nei to pa kadam lou la chi di kai ti. Kalungthim a chu. Mi ban vat lou na chi jong lai ba kilo jam kati chu. Hung in tin, akoma taona khan. Vision a nasei le, nasunga bum tamtah lut tai ti kati di tam he pu lungkham ahi chu. Lamkai a chomcha khat taona kanei a. Nakinungle teng le tui nadon di, ahi tui adon le lut u chu. Bumal jong ava lut thei lou. Neo tul tul jing chu. X-ray, MRI, ijakai la va imacha hung phui ti chu ama la thi di ta. Doctor hon ahet thei lou chu chu. Doctor hon ahet thei lou he chu koi ham. Pathen lhachate, Pathen lhagao toh kivop te hon ahet. Minute 5 jong lhing lou chu Nazareth Jesu mina bum jouse chu Nazareth Jesu mina nache mang ding. Order kibol. Anung lhun a ta bu ne anom ta, Thanglun senpi ta khon. Ken kasei chu. Chapa na chu Palen la, adammo jouse phone in bol te kana vai lha kit ta chu ta. Adammo pum le pu langa chun mingol khat um e, nahung taopi ngai e, ti kei la. Iso a lhei le le kai kit lou. Milen khat in, oi pu, na on la kei na nahung thei dem ta, ken nang la na on nam kati. Ama sese alen dan dan a chu, na on la nahung thei dem kei na te lang la. Nang na on la kei na nahung thei kati. Nang na ong pon, kei jong ka ong pon, kimuto na ding ahi kati. Leiset a leng le lal ho kiletsah a keiho hi len kai uve. Ibola len kai uvem, Pathen in chapa eitiu ta. Hijeh chun Nehemiah in leiset a phung le chang, nam khat aboi tai, gal in Israel te abulu tai, Israel te chotpha um tai, Israel te kikaimang tai, ajeh ahet chu ipi a kikaimang ham atile, Pathen douna chonset jeh uva, Pathen apanpi lou jeh uva, Jerusalem mi akihal e ti chu ahet jeh a, Pathen koma ngaidam athum chu. Tuna inet nau hi. Ibe teuvin kum ijat ham khat a eijep mo chu eithau chu. Kei kalunghang lou pi. Ajeh chu ival tau che ho. Ival u che ho. Kho jong len thei lou, kingailu thei lou te. Kilungset lou te. Nupa kingailu tah che khom lou te. Akijot nai le ngal jop teni nupa banga. Numei le pasal akingai behseh ma, ahing lhum poi. Akhuti le hin lhumna toh kipeh tutu jing ding na. Chuchu, i kikhanvah louna ding ta kipeh ding ta. Hijeh chun Nehemiah in Pathen koma. Pathen ahol chu, hallelujah, Pathen thangvah um hen. Tuni nunga gollhang ho, minu mipa che gamkai a um ho jousen. Gamkai a thil hung lhung ding, inam sunga thil hung lhung ding ho. Manipur future, India future, ahilou le Christian hung kibolna ding aboncha keiya Bible a umsa ahi, itoh ding jong umsa ahi, ineh ding umsa ahi. Chuteng le isunga thina le manna jong le aumsa ahi. Ahivanga ahung lhung ding jong Pathen koma itao uva le, Pathen in atolmang thei ti tahsan ngai. Hijeh chun Nehemiah in Pathen aboh chu Pathen thangvah un. Tuni jong minu te ho nave tau. Nalung jong hal ding ahi na. Hiche gamkai Pathen ho jong phatah a nahou duhdah thei lou. Tulai chu le Pathen hou kim talou chu mi kihou gam ta chu. Asen avom ho kihou gam ta. Kei hung kai ti vanga, AK khat choi lang ka thu chi tho dis. A kan lou ding ka het ji a ka bol lou chu. Khatvei gollhang khat ka in a hung valut in ti, ju adon kham phel, a pistol ahin sah doh table a koi. Na loi ho, na boss pan nan sol ham ta, hi nge ti, sa kei aneo ho toh ka kihou poi, alen ho toh ka kihou ka. Na phone chu me ta, na boss pa koma, na boss pa toh kihou nang ka ti la. Sol lou ai, a chu kichai ta. Oi pu ama toh kihou ngai he. Kei neo ho toh ka kihou poi, alen pa toh kihou nge ka ti. Yung chu la. Ibola boi ham. Aneo toh kihou sang alen ho toh kihou thei le pha chu la. Ti ti chu policy thip ngai chu. Alen pa direct ka su pha na upai um ta lou. Moreh ke na. Mi jouse le khut dodop sa army hon. Kei dom lou. Army ho solal khut dop sa dia government a koi ei poi ti ka het thit mo mo. Hands up! Nahi karega ka ti. Cha chu mi khat hung in ti sepai pa lunghang ta, kya kam karta hai te. Main achha kam karta hai. Kya hai bhai? Check to kar lo na, koi baat nahi. Check to kar sakta hai. Karo na. Aapka kaam hai. Karo. Main kaun hoon? Malum nahi hai. Ti lama mo i vet nin tin, kya kaam karta hai bhai sahab? Ta. Main to sahab nahi hai. Kaam to achha kaam karta hai. Bag mein to kuch kuch hai. Dekh lo, koi baat nahi. Agin mo lou na ti chu. Ve na kiti ka chu sa army hon ging mo nai sai kilo chu. No, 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 mat khulna, mat khulna, ti ging mo che che ve to na. Dekh lo, koi baat nahi. Underwear bhi hai, Bible bhi hai. Long pant bhi hai, shirt bhi hai. Kuch kuch hai. Ti le. Nui ta chu la, i cheng pa. Na chu bahai a kona sap ka kai chu, bahai sap cha lo. Gate a hon e o chat thei dan chu na. E u jala gate ke hong a ka che le mi hon mi len jong i sa loi. Ipi itabang mi ei dam ti loi mai chu chu. Ipi a chu ka bol ham, kei hi koi ka hem ti ka kihet ji chu. Ibola na kineo sa ham, ibola genthei na kisa ham, ibola vangse na kisa ham, na gel them lou chu, ibola na gel them lou, a gel them pa na nei lou ji. Ibola na nei lou ji, na ngol ji ki. Na ban ban kisu se le beng lam te tabang a, na kichai doh di. Hijeh chun Nehemiah na bol tabang hi tunia. Point khat seh seh ka sin. Nehemiah in Jerusalem sahphatna dia chu koi ahol ham, Pathen ahol chu. Amen. Tuna hung mi tamtah. Phung ka ngailu. Phung thu ha se ai se. Nam ka ngailu. Nam boina hoi pu na hotel ai se. Koima na ngansi lou pe chu. Thip pen kium ta. A kingansi ho khu ta, Kuki Inpi, Pu Thangsei ho loi khu. Sei jong asei nom lou ta chu, asei khop ta chu. A kingansi lou se sen. Sa jong sana hi ama khuti khati. Nang sia chal di lou pu chu. Kium thim in lang na jou le phaten kikun nang. Sei di ne lou le jong ho phaten kikap lha in lang na tha. Pap se wai. In nang lungte na in neipi toh. Insung maicham sem in lang, Pathen hol hat in lang, na inkouvin milhi long in, in nam a dingin, na insung a ding tao le chun, Jesu ahung ding a, Jesu in nam sung uva na antoh a, aman vai ahom til ana vet ta, Jesu na vaihomna, Jesu lamkaina mi kiti chu koimacha kituh mo ngai lou. Jesu kiti hi gam hi chu. Aman mi ajop man chu. Mi asuhkhan lou hi lai. Ai, houbung jeh a kikina. Jesu ngailu kahe lou pi, houbung ngailu kitam. Tong tun Kolgam a thusei pan, kathi Manipur a kahung le eimi ho pin Jesu na boipi pouve ti. Houbung na boipi ve ti. Adi, adi. Lou jong khu lou ineh le pha a, a paper pa khu ineh le kidam lou. Kon khat a paper pa khu aneh e su. Na? A Bible hi, kon khat Bible sim sim in tin, a Bible neipa toh kihou thei lou chu. Mi nel na dinga Bible sim lang. Timothy koma Paul in lekha asuna khun khamna thei in don hih in ati, na sungdamna dingin ju themkhat khat adon in ati. Ama toh kitoh chacha ga asim ve tu. Mihon eidoh chu, "Oi pu, cha nadon am, cha nadu lou ham?" ti, cha kadu chu ken. Kadon lou thu. Kadon lou. Malcha nadu am, oi pu, tu kadu e, kaneh lou thu e. Asa naneh thei am, kaneh thei, kaneh lou. Neh ti dei pi neh mom dei e jong neh thei chu. No sese naneh thei. Min neh nati mana kaneh dam. Daniel toh chu vetang, Juhai, mo jong chu vetang, lengpa neh thei tui tahtah, Tebra lui doh vanga, anehpi lou piu chu. Ipi aneh lou ham? Babylon gam lengpa sanga lenjo, van lengpa hetchet jeh uva van lengpa vet dinga chu hinkho aman u chu. Tuna houbung sunga mi ho lou ding. Pathen thusei ho jong maipha kivetna le thusei ding umlou pi. Khatvei jong Central Church KBC a khu kakikhop chu, kei speaker dai ko. Kei sotna kalhun koima chang eisalam lou. Christopher le Pautinmang ahung le deacon jouse dingdoh. Cha chu ken ahsi nahou ve kati chu. Ahi chu amani chun star abeh u chu la. Ashok Chakra toh star beh. Ngai uvin, kei jong kahung kit teng le ahsi kan gollhah le. Ama ken gol kit leng lock up kalut ding chu. Bol thu ahi a chu. Houin kiti maipha vetna dei poi, Pathen vetna dei chu. Amen. Numei ho jong ajipa alo tamai le phaten hou ve. Apu lut a hoi jeh chu phatah tah hou. Pu lut anei lou teng le manthei a kihou kit lou. Navah len, navah len, pu lut anei lou. Pu lut anei lou va, pu ngai ngai kipu jong chu pha chu la. Ahivang a miching numei Pathen he ho vang chun, ka neipu damsel a um mai mai jong hi, ama jal a kei meithai lou kahin, ama jal a min eija hin, ka meithai teng le koima chan eija talou ding tin. A neipu chu leng tabang a bol a le, lengnu suhdap ve kit chu. Chat bai bai to, pa thudah lou, pa hina jong pu lou, na lim ta jong kilom lou, na chat bai bai to, budu, ati le, budu, budu pa jinu nai dap be. Hijeh chun Pathen in tuni Psalm chu vetna le Nehemiah in abol kha chu. Psalm 34 chang 10 vetna le, sakhi bahkai golpai hong gilkel jin, alhasam in, Pakai hol jing te vang. Thilpha chenlal anei pouve ti chu. Chenlal ding mama nei poi. Tua kachen nin khu Pathen koma katao lou pi chu kei. He Pa, chomkhat jou teng le, in mun khat neipen lang, gam khat neipen lang, chuche nom tah a nei kichol ngah sah katao lou. Ahi chu Pathen hi banga lena, in beh khat, plot khat thum ding chu, jachat nom chu, Governor pa koma chenga thum toh thakhat chet chu. Ibobi koma chenga kithum le, commando hon natohkhai tah peh, napehdoh ding chu. Hibang len Pathen koma thil neocha cha kathum lou kei. Kathum lou vanga Pathen in tua lamkai a, kachapa Sangrong Khoibu pa khu Pathen in atildoh a, ka inneipi dam a, ajen nang lakh 13 apohdoh, ken kasei jong hilou, ama chama hung kipedoh. Ka in mun chu chomkhat jou a lakh 14 a eichohpeh kit tua in mun kamo nei dap ve. Ahile ji kanei lungkham tah, tua ji kinei lou vang, ipi jong vang. Numei thah kinei vang chu, let sanga neo kipan dei tai kati le, koi neo neo louva lengpa tabang kachenna ding nom tah eisahpeh kit. Hoiya kona chu chu. Achunga pa toh khun ikihouto pou le, anoi langa hi ama hung kichep mai le, mo nal nal jing. Pathen thangvah na. Vah lou chu, amen. Peter in jan khoa keh kipei nga khat jong kimat doh lou chu na sopi pau. Khoa keh kipei nga khat jong mat lou. Ahivang Jesu Christa nasei tabanga, Luke bung 5 chang 5 pha khun, Pakai nasei bangin len sep lhang e ti chu. Nasei bangin khaini heng e ti lou pi chu. Nasei bangin ju don nge ti lou chu. Nasei bangin lithu nati dang ga sem nge ta sel nga. tah mat jing chu la, ama jan khovah kipei sanga Jesun abol, asei banga bol phat nga mat jing chu. Amen. Nga ho, gollhang ho. Minu mipa te, Pathen sei banga ibol teng le, nga kiman ahi chu. Hallelujah. Ahin kei gel dan a kiti ti jing. Nang gel sona pat a min Pathen alah lou kihet lou a. Kei gel dan in gasei lang thil khat. America kona alhu ahoi ta kikou lut pa bang jing. Assembly kila. Thil khat gasei kate, kalunggel khat gasei kate, nalunggel sona pat a lah thei lou ahi chu min, mi jousen ahetsah. Ahi dan dan le. No, kanuisat na jong ahipon, kalunggel khat gasei nge. Assembly ho jong Pathen lunggel seina le padi, eiho gel gel seina nganai jai, kei jao jong kajao nom lou. Tang Chongthu Baptist Church a kakai chu tua hi. Assembly seh le kajao ji lou kei. Ajeh chu assembly a chairman a pat a alhum chan gei Bible hin choi a assembly tou khat cha um lou. Alunggel gel sei dia hung soh keu. Akipatna ding jong kahet, akichaina ding jong kahet jeh a khu. Assembly a jao momo ding tia le thingpum san le khat alu langga pa ho kichoi ngai chu. Thil bol, kei jong kabol de, kasei de hung pao ta. Idin dan jong khu iti langa din ngai. Chu, asi langa kidin lou le thu chi lou. Malanga idin le mi ikhat kha chu la na. Kol jui a cheng ho ta si langa hung din ding lou khun. Aji ji um mai chu. Na. Hijeh chun Pathen in adei chu chu chu. Pathen in eihon ibol thei lou ding ahet. Nehemiah Jerusalem achim tai, napohna nam. Ahat thesa bol chu la na. Israel, Jerusalem sang sanga a Pathen le amite a dinga mitlhi long ahi chu, hallelujah, Pathen thangvah in. Tuni minu mipa nacha nei thei lou, nachate nei thei lou, ahile nahinkho se ding chu. Mipa khat nacha it thei lou, ama hinkho se chu. Nacha na it thei popo ahile, nalunggel chu Pathen amu chet ding, Pathen aboh ding chu. Acha it, acha dinga mitlhi seng ho hi, achate se lou ahi chu. Amen. Kon khat upa dih dih vang, pachavai kati chu. Kham deh dun, dilon deh dun. Phasala na pau ke. Kasei na ngai di. Nyo. Nang sei ngai lou jeh uva tunia phatah a hai hai a nang sei ngai tile, nang tabang a boncha uva March past meidil a na kijot lut ding. Bible ve chun, chate, napa thu ngai un ati lou pi chu. Pakai kipan chu, amen. Na ja kha vang. Chate, nanu le napa thu nung in ati lou pi chu. Chate, Pakai a ati chu. Pakai a masa chu na. Ole nanu apa masa. Keiman kachate direct a, boi, napa kai chu. Kasei ngai ta. Kati lou pi. Kave hi kei hi atheng theng a kalung chom chu. Kiphat sei ve ta Pathen natoh hi lang. Thingnoi mi lamkai langa, commandant lang kakai ding ta chu kei. Major lang kakai ding ta chu. Mi hi asan lou va alung chom e ti het o. Mi asan lou popo alung chom e ti nahet diu. Pastor pa jong iti va alung chom mai thei. Keiho adung chom ho hi alung chom. Haosapu jong hi. Thupipa. Pu Letsei jong hi alung chom ding kahe. Ama thu lou chu. Kidoi lou ho samai. Ni that ta kho lou. Kiho hi chu. Gangte ho na khol khol vai le, ibola mi chom jouse hi lungchom ham ti khol vai le. Alhu le kinai he. Awai pua, nampa khon alhu an suboi a. Alung hi chom e hati. Kei jong ka ginmo tho. Ahile ka chapa na sei chu, he pa, nikhat ni ka lunghang chu. Aneo lai chu ka chapa lenpa khon. As, pastor, pastor. Ei nuisat ni chu, ka lungchom toh, ka pastor natoh chu kitoh lou jeh chu, he pa, pastor. He pa, nang vang pastor a pang lou le chun thingnoi mi lamkai mithat loi ding nahi ti chu. Na sei khai, ka ti kit na loi. Nati. Ahile chate chun, kapapi hiti dan a pastor ibanga lungkhoh ham ati le chun, iti kasei lah ding tam? Iti kathu ngai diu tam, iti tahsan tam kati. Ahivang Pathen kathangvah, mi jou kabol lou, mi sum le pai katha lou. Min kei sum kei le pai tamtah atha chu na. Dukan a Pathen loupina dia tuni chan gei sulal bat thu kisei lou. Kachenna jouse bat kiti hi kanei lou. Hiche dukan jouse khun bat a eipeh nom chu. Eipeh nomna pa chu chance kalah khit lou ahi chu. Ipi ham Pathen adei chu. Min eitahsanna pa hi. Hi kathupi sah chu. Pathen in jong natahsan teng le, Pathen in ijakai naipeh ding chu. Tahsan theilouna ijeh a Pathen in thil tamtah nakolsah lou ahi. Hijeh chun Nehemiah cup bearer tahsan umtah ahi chu. Tahsan umtah na bana ipi ham tile ama hin, Jerusalem boi tai, kagam sunga boi tai, kamite boi tai. Hiche boina jouse sutlham thei ding le, sempha thei le, asemna ding lampi pe thei pa Pathen koma chu an ngol a kap ahi chu Pathen thangvahna. Hallelujah. Chuphat na chu a result chu vele chun bung 2 chu a result namu ding ahin. Chuchu jinglam teng sei tau tin. Bung 2 chu sim a le, Nehemiah in Pathen lung ahol phat na chu vetang. Nehemiah lung chu alengpa Artaxerxes ahol ahi chu. Hallelujah. Proverb khu vele chun 28 verse 1 a chu, "Even the king's heart is in the hands of God," ati chu. Pathen, lengte lungchang jong hi Pathen khut a um e ati chu. Hallelujah. Pharaoh lung tahsa jong Pathen ahi a, alung petchon banga nemsah jong chu Pathen mama ahi chu, Pathen thangvah in. Amen. Hallelujah. Meilhon thagam ding got uva, eimi ho sesen eimi hon, Lamgol a jong, chuteng le Phaipi jang a Springville a jong, Churachandpur hoilai, minu te hon initiative ala uva, an ngol a taona nei uva le thip tai le tua. Thip tai le macham talou na. Taona kiti hi o. Atao lou pastor 1000 sanga meithai khat sun ilhum a taonu chu ahat jo nalai. Kei vang hi, solal tao hat jeh a vah lele a kakigel u pi chu. Kanunga itosot ho a hat ve ti kahet chu. Eitaopi ho thahat nei kahet chu. Ya kahung kondoh seng le kaneipi ahat mo lheh vang a chu. Kaneipi kakitaosah vai kakon chu. Kei kaneipi koma kasei chu, houbung tamtah neitosot sanga neitosot pa hi power um ahi. Mi ni lung kituh tah ati chu. Pakai holte kiti hi achan lel dim lou chu. Leiset chunga ijakai chan kiti vang chu ha ahin, ijakai pe thei pa hi inei thei ahi. Hallelujah. Pate ho, thinglhang kacheng e, mi nung kapha le tin lungneo hih tau. Navang phat vai che gamkai a hi, IAS office, engineer, doctor tamtah kisep ma nabol ham? Jou lei a anu tao tao nu chapa chun inam sung uva lamkai hung pengdoh ding chu. Pakai le inam u gentheina jeh a mitlhi pul tutun a taonu taigui a kona chu Pathen in miching mitheng tamtah ahin kisepsah mo na ngaito ham? Nupi naolhang ho gel tau. Natao seh Pakai Sarah bangin Isaac neipen ti chu chu ngai talou chu nang Sarah neilou Isaac jong kichai gam tau chu. Nanga thahbeh Pathen, Isaac sanga phajo, Abraham te sanga phajo, Pathen in ahung peh thei chu. Kei jong kanu lekha hetlou, kanun sappao hetlou, ABC hetlou. Ahivanga, ABC jong sappao jong ijakai hepa, Jesu ana nei jeh a tuna, solal peng ahi la. Haokip te lah a singse ho hi, kei vang chu, singse kamu ahile, kalungset. Tai dong u lei kit tave tia kahete. Singse ho nasei lele lou, dong u lei kit tai tu. Ya singse kamu le, kamo lungset jeng. Hoimo jong le kamo lungset jeng ahi. Kanu insung ahi jeh. Kanu hung kotna ahi jeh. Kanu hi phat dan kapa lunga lungkhoh a kanu hin athoh jou chu. Avoh jongle jam lou chu. Kapute chenna Kolgam Tanan khui chu. Kapu kakang phat kit dan chu akam kisoi jongle mi pat di hoilou. Ngouset. Alungthim jong ngouset. Acha jong khat sese ba jong le chi la tha jing. He pu, abana hung peng ho kinga tan ting le. Ibola chu chu na nga dam i tha le kichai, ta tha dam. Ajo kei a, ka lol toh kituh chat kit jing. Ka pute phat dan. Ka pan ka nu a vo vo jeng ka lung ka neo lai he, ka lit ka pa, kilen doh dong ka pai khat di, kihen lhu le ti hi ka gel. Ahivanga kei jong ka pengthah man a, ka pa jong vangpha, kei jong ka vangpha, ka pa ka vo man lou. Ka pa vo te, aphatah tah ka kitep chu kei. Ka nu abolna ka vet jou lou. Ama ka nu a vet tang, aka theng le pi bol houin a che ka kap chu. Chang sal a kap ahi chu. Chang a ham kon sit a ka nu habit hi. Chang a ham kon sit a taona man chu. Bu a hon kon sit le an chang tina a ladoh sese khut sim a koi a taona man chu. Ka pan na bol val e ti chu. Chang den lai a i tao tao chu dou lam ati chu lunghang ji. Kul a sah val chu ka pa hin. Ama a tao ngap chat lou man a chu tao khat nu chu thei da hi chu. Na tao jong la na hai thi e. Taona chomsah ti ji. Mi khat nu nom asah chu Pakai toh kihou chu na. Pung 3 le thoudoh a tao le pung 6 teng le anga le. Ka pan a thei a thei da chu. Ka pa tahtah jang chu houin a changa ka tao ji. Chi ka nu tao taona chu ka u Lenpen pa jong pastor chu. Kei jong Indian Evangelical Mission a secretary khat ka kai jou chu. Koi ta nom, kei phat ji lou chu. Ka nu Nehemiah banga. Ka chate hi ka bol them poi, abol thei pa toh ka kihou thei ngai ta, tao tao nu chun. Sol a la hin ahi chu. Ka nu athi vang athi lou chu, ataona thi lou chu. Taona thi thei lou pi chu. Nute tao tao. Pate tao tao. Nang na thi jong le na taona chu thi lou. Pathen in na thi nunga na taona chu na khanggui a hung lhung ding mi ho chunga chu na taona guhong phatthei bu chu ajuhsah thei chu. Ya Nehemiah beta. Ya chu aman Pathen lungthim an toh kha phat na, lengpa lungthim sunga chu Pathen in na an toh kit na, Nehemiah chu agamsung vil dinga lengpa na sol kit chu Pathen thangvah. Ngaito tang, Pathen kichep dan hi na. Kei jong ta hi ka kiginmo ji chu, ka thi kai vanlengpu hung kinei dam ta. Airport ding kai ti ngaito to ta. Lang, Pathen a dia hi mom lou. Ahivanga, leiset a nopsahna le leiset a haosatna pa chu ka ti ahipoi, thupi jong ahipoi ti chu. Ahinla Pathen toh kihou thei pa hi. Nehemiah in anam mite Jerusalem bangkul semphatna te chun Pathen toh kihou thei angai e. Hallelujah ti pa hi tu jan a hi. I thupi a i doipi pen tah hi. Pathen toh na kihou thei phot nai le. Mi na sem jou ding ahi, na cha na sem jou ding ahi. I nam i semphat jou ding ahi. Pathen toh kihou thei lou nge nge a alon i jim lou ding ahi. Ajeh chu nam tungdoh pa, nam semdoh pa, insung semdoh pa hi Pathen ahi. Pathen koma che u te na. Ya tu jan a i topic u hi, let us rise up and build. Eiho kipatdoh u tin, sa jing u te ti masanga ken ka seinom pen. Ya chu ka seinom pen tu jan a thupi hi. Eiho thoudoh u tin Pathen toh kihou to u te kati. Amen. Kihou to u te, chu te Pathen in asah ding dan, abol dan ding chu in hil diu chu. Hallelujah. Nute jong chu chu chu. Langol a nupi khat asei chu la. Ka chapa drug ne ahin ka tao, ka tao ahile. Ka taona chu lhung thei pon, alhung thei pon. Nikhat chu ka kikhol khol ahile. Vo Pathen kei pengthah lou nupi hi. Ka cha pengthah na dia ka tao tao. Kei jong ka bol khel hi la ti phat na. Ama hung kimudoh a. Keima ka jao a hung pengthah phat na chu. Asot poi e, kum khat jou a chapa kisem thah jeng. Lou ne pa chu lou ne ta lou. La. Asem ding nu joh chu Pathen in asem phat masat chu. Minu mipa hung ho. Na insung na sem masangin asem ding pa kitup masat ding chu. Dai ka chate ka chapa ni ka nei tunang phone in bol. BSc Agri asim tan, tukum a chai din ka chapa. Ken ka sei chu ama. Boi. Leiset chunga koima cha jui hin. Na pan Jesu ka jui hin, nei jui hin ka ti chu. Na bol khel lou diu ve ka ti chu. Na pan ipi bol am, bol in. Na pan ipi ne am, ne in. Na pan adon chu, don in. Na pa bol bol, bol in. Na lhama lou diu ve hi. Koima cha na sei sei lou di, na pa bol bol bol. Na pa toh kitoh in ka ti chu, kei hi ka sei na chu. Ajeh chu ken jong ka tup hi ipi ham. Pathen toh kihou thei a, Pathen toh kitoh a, Pathen dei banga i che pau pau ahile, i lampi hi vah vah ji chu. Pathen ajao lou teng lampi thim ji. Hijeh a chu Nehemiah in abol pa hi Jerusalem boina jeh a chu Pathen ahol ahi na. Pathen toh kihou ahi. Ti tu jana i thupi u ahi. Jerusalem saphao te ti masang in thoudoh u te, Pathen toh kihou. Pathen toh kihouto u te. Pathen toh invite bol chu Isaiah bung 1 chang 18 na khu. Hung in kihouto u te. Na chonsetna ti chu na. Topic chu, na chonsetnau thisan bang san jongle, bu banga kabansah ding. Sandup jeju jongle, kelngoi nu, moljol sel kabahsah je ti chu. Aumdan chu Pathen asei chu, hung in. Na boi tai. Kuki ho na boi tauve, hung in kihouto u te. Ibobi toh na kihou ve nai thei poi. Manipur Assembly a, eiho thu hi koiman sei kha masa tapoi. Na genthei nau koiman hetpi pouve, na vangset nau koiman hetpi pouve, na kanau jong koima chan apon apoi. Hung in, kei pon apa koma hung in, kihouto u te. Chu chu chu. Hijeh a chu, Manipur Assembly, Indian Assembly number one hilou ding. Pathen toh Assembly bol masat. Hichepa hi tunia, Pathen in, kalungthim a burden eipeh khat chu ahin, Pathen in abonchauva dinga thu phatthei boh hen lang. Taona chomcha nei te. O Pakai, kakipah uve, tuni jan in jong mi hijat hin Pakai, lhagao a dangchah tah a, ana tohkhoh tahtah in dalhah, Jesu nang toh kihouto dinga hung ahi, kakipah e Pa, kei jong kalung alhai e, kathanom e. Kei jong kakipah e Pa, nang kathangvah e. Hiche gamkai ho nangma thu a kisuhlipna le kisuhalna ngaichat maimai jong hi, nalhacha kei dingin kangainom e Pa. Jesu nang na um a ahile, iti kahi diu ham? Nang na pan a le kanam u jong ibola mi noise le chotpha ka um diu ham o? Nang na pan a le ibola kanam sung u thim ding ham, ibola jeng ding ham, ibola confuse kalhah diu ham Pakai? Nang na pan lou jeh e ti kahen. Kalungthim ana e Pa, kalungthim atongkhai. Tunin, Martha le Mary in, Pakai nang um le chun Lazar thi lou ding ti banga, nang na um a le ibola kathi diu ham? Ibola kaman diu ham? Ibola kachatvei diu ham? Ibola leiset chunga hi khangtou lou hela kido thei louva, thingphung atem den banga kaum diu ham? Nang na pan teng le hiti lou ding ahi ti hi. Tuni jan a nei hetsah jeh in nakoma kipa thu kasei nahi. Sakei bahkai golpa ho gilkel ding ahi nati, Pakai hol jing te, thilpha chan lal nei lou ding. Tunin aboi lou khatcha kaum pouve. Kaboi tah jeh uvin Pathen, koi koi hijongle nangma hin hol nu, hin hol pa chu, tu chunga hi lhagao malsomna lhingset chang ding ahitai ti kalungthim a nei hetsah jeh in jong kipa thu kahung sei kit ahi. Loupina nang kahin pe. Hijeh chun, tuni ni cha jong kakikhopna sung uva hin, na Lhagao Theng in eilamkai uvin. Mihem lunggel, mihem lungsuhto, mihem in phan tita agel ho kiseidoh da hen. Chunga kona, mihemte chonna ding le chena ding lhongpi ho chu kalungthim sung uva hin lunglut in lang, hiche chun keiho lamjot nung kati tia, nakhut a hung kipelutna, thangvahna, pachatna, choiatna nangma pea, ka Pakai Jesu Christa mina katao u ahi.